Non mi fai, ma tu io non ti costruisco Sono io Ah ma c'è lì due da paura La vostra è vita La vostra è vita Guarda Shaken come se la campera Guardalo, guardalo Guarda come se gli stream snipes Però Non riesco a prendere Non riesco a prendere Non riesco a prendere No Shaken se me lo tira Shaken Ma Shaken non è un viso Non riesco a prendere Gordo Sono un'ombra Devo morire Vabbè Sì ma ragazzi Ma perché si generano i bot a sto bambino Ma lo so Prima gli ho fatto 110 si è rigenerato Vabbè non sa perla Un'ombra Lo stiappan Chas Ma cosa fai Hai chassato Guarda, come sta nell'oro Guarda, no, non sta giusto Ma santa La stagge Ah ha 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 sembrava un coltivo da mare Oh, baffancio io Nooo Godo, grazie No, aspetta, non mi devi sparare Lato Godo, grazie No, non mi sparate Ma grazie, ma se mi hai detto di non sparare Come fai a fare 124 se ciò pompa in red Oh, quanto me l'ha vestito Eh, drivla Eh, drivla, ma si riguarda Ma vabbè, perché ti riguarda i tempi? Perché non sa perdere